nigo abasubati bagenderete gosemi wachinchera chio kwerenda ekerwa bwata marito kurenda abana babo kebochenu wetanga goseko banga oroiboro nabo wetanga korwa se chisegi chiegenga muroberio yo nigo korekana asinyagitari enene ya Kisii aribosyo gatanyoro roboti urwa senchera yubime Bunenchereye moyo gokonya basubati na bana kebochenu enyagitari ya Kisii Teaching and Referral nigo ritkoria rero batwara umuroberio manyekanite buna open maternity eryo gosomya basubati igoro yoroiboro gati yabo ko bangoro iboro kogende clinic nabo igochse gichiegenga basubati igoro iyo korageria bana bake era twachirega Kisii Teaching and Referral Hospital erinde gosomya bangina baito igoro ya mangana yoroiboro amangana yoroiboro gare amange buchakera family planning watendie clinic amangana GBV yani violence ile okole kananka asaba sibati osasa basacha asaba na baiseke osasa bana bamura na igoro yoko ibolera nyagitari na igoro yoko attend clinic anyomongi na iboire omaroberio yo nigo gosirwa na Transforming Health System bakobwatirana nebengenene ya World Bank asibabeire bagosemya basubati asset sub county onsime county ya Kisii ekero ya bentunda ya kabere nigo baganiria serikali ya county ya Kisii ko babwatsia samatukare basyo eryo kogendereria omaroberio yo a program ya open maternity igere supported na Transforming Health System UHC Universal Health Coverage funded na World Bank. World Bank yara baire na intu ya baira fundirichi ebinte binge sana bya mangana yoroiboro ase Kisii County nande togoteba mbya mono twanyare okora mangana open maternity nengaki ya kabere twakorire tange myaka ebere ya elire nande twanyare okora omwaka oyo wochimotubone challenge tobwate na funding ya THS nkoerere wochimotu torate na county government yaito enyare go to support inde togendere ko okora mangana ya open maternity kumira na bangina baito inde kugamba amangana ya igoro yoroiboro Eunice Nyorera oyotenenerete abanyagitari chinase asenyagitari ya KTRH nigairero bokoreri bwabo asenyagitari eyo anena sensemo yoroiboro asaineke buno muroberio olinda mama nigore oibwengencho mono nabo igokogania bangina kugacha chibesa erinde gokonya ka chinga kichoko ibora kwa mama bafundishirwe binte binge batebi chi services tokwana na mother and child clinic basomiwe chi science chirichimbe chikoroka na kero monginare morito igere baminyoka nyagitari bwango gokonywa twabadebiri nyagitari yeito ya Kisii Teaching and Referral Hospital once omongina achire clinic mbuyagenderera nyororo mwana orore senyo tobwate complete services in one building ngimineti omongina kera achire konyoro mwana totebe mwana orosire tobwate nasari omongino chire konyoro mwana maybe pressure ya chire igoro obeira unconscious teko nyara kweyana ntobwata ICU omongino chire konyoro mwana omwana otebanire go konyorwa orosire chinga kie chiboigo ni gaine kebuna amagacho naro abekire nsemo ayorengete korwa bokorerio buya ase abangina naboiga bana a building nare karukumata and child complex ebwate bitanda egochugotware bitanda 350 egotwara ICU mwana ICU mongina egotwara theater mpaka mwana keranyoruro nyokorwara atakuwa admitted mpaka 13 years egati abari baikirana konyora amaigeri ayomba erero buyabwo bosemye banyora ubu burachiko bakonya kwerenda nabo igokorenda abana babo kuja hapa KTRH kuleta bibi yangu hii ni mibaka ya tatu na tumeshukuru na kwa huduma yenye tumepewa hapa. Leo tumefika hapa KTRH, tumekuja clinic nikiwa na mimba, so tumepata mafunzo mazuri jinsi ya kulea watoto, jinsi ya kujitunza ukiwa na mimba, kuhusu lishe bora. Sekene angonyira tambe kwanza vuna inchivono ngochi na mix nanyo lakini bono kinasomi gulero bongo manya bunango chikorage lyo mwana one elinda kine kare na aferengia ngoripotere gataseni kya Ndizi TV eriotariane Evelyn Osero.